Báiyain, ibá óilde faár uibá zennór mazé Hózorot Adóm alaihissalam laimmíl. É faár íbaré étolla bóliyoré kissú elómdar ókkolé nam diyé dé Círi Paada yáto Adom Pik. Báiyain, eré onorá zeggúa théngor sók dékor, íba óilde Hózorot Adóm alaihissalamor théngor sók. Báiyain, eré onorá zekkán théngor tolla sók déikko, yíanor sáis óilde 5 fut 7 insi. 5 fut 7 insiré zodi añára mafidde óile, yíani 8 át foijjonto. Tóile yían loiyóre yían buzá zadde ze eggúa añárár baf Adóm alaihissalam accíl, íbar théngor fatar sáis accíl dé 8 át foijjonto. Tóile manúic hóttor accíl yían onorá yá kolfona goríyoré soóna. Kissú hísthuri hoóiya ókkolór hotá motafek yían zana zadde ze sulór mazé Hózorot Adóm alaihissalam duniyair mazé théng diyé, faár ibár mazé théng diyé. É sulór mazé foóila cúruttú dheng théng loiyóre duniyair mazé théng rákkil diyé. Kissú Islamik eskolar ókkolé hoitó sádde ki, é théng yíanor uzu uzu Baitol Mukaddas adde Kebela Córifor uzu uzu foijjé diyé. E faár ibár mazé zodi honóggua insán Hózorot Adóm alaihissalamor théngor sók yíanoré saibólla zadde óile, íbattú é faár ibár mazé uiththé behomor mazé 12 gónda, becor mazé 16 gónda foijjonto laibóu. Faár ibár mazé círittú uiththé uiththé. Eré bídiyor mazé onorá ze hodún fakkáraiyá círi dekór, éilla círir tokka ére 4000 foijjonto asé. Yáni círi ziyán asé yían tók tók goijjá 4000 faát loiyóre ekkán guñça círi boinné diyé. E círi yíanoré 1903or mazé banaiyé dé, hañsattú luwár rilíng diyóre. Manúic ókkol zodi zaibar cómot mazé óran oddó óile hañsa dóri dóriyoré uçí fare fán. E faár ibá eddúr usol dé, ibáre 2500 mail duróttu foijjonto sailé faár ibáre kíyal gorí fare. Éilla usol faár. Eré onorá zekkán Hózorot Adóm alaihissalamor théngor sók dekór, tollua dekór, yíanor mazé Januarittú lóti Fefuari foijjonto gorom foré, tói Mettú lóti Nobembor foijjonto ére ar zor foré. E hotá yíanoré házar házar bosór age lóti sáintis ókkolé risác goríyoré purúf goittó sár, mogor aijjó foijjonto ítarallá bóliyoré yían mistrí boni táigiyói, aijjó foijjonto purúf gorí nofaré. Kissú hísthuri lékoiya ókkolé hoitó sádde ki, ze sulór mazé Hózorot Adóm alaihissalamoré duniyair mazé Allah Subhánahu wa Taalaye difeçáiye, é sulór mazé Hózorot Adóm alaihissalame faár íbar uore dhen théng age raikké. Tói é dhen théng yíanoré ze zagar mazé raikké, é zagar mazé 100 bosór foijjonto tíagarái raikkíl. Dhen théng yíanoré ze sulór mazé raikkíl, yíanor dhákottu ar ban théngoré ná raké. Yáni Hózorot Adóm alaihissalame dhen théngoré buwá garaiyóre 100 bosór foijjonto raikkíl, tói ban théng nó raké eén hoitó sádde. Étolla ére théng ekkán dahá zadde, yían óilde dhen théng, ban théng dahá nozar. Allah beétar zane, tóile óde óde Allah Subhánahu wa Taalaye dhen théngor sók yíanoré aijjó foijjonto raái diyé. Tóile añára hísthuri motafek yían zani faillám dé, zeggúa añára insán ókkolór foóilar baf accíl, foóilar insán ó accíl, zennóre Hózorot Adóm alaihissalam hoitám, íba Sri Lankar mazé laimmíl dé tóile faácthík.